panjai kitai. Kitai betemu baru ke sekali tu nampung cherita Empulu ujung agi berengkah ari tusun 135. Nyadi kitai sama udah ninga ka sida sebuat ba penaik nya. Nyau bisi charut mimit ketegal ke deka munuh labi iya ke ulih ayum enggau bala iya. Nyadi undi seduai emba tadi nyau deka betangkap ketegal undi ka nikau ke duku emba ke lubok kin. Meda duku nya tadi tenda tetelih ka rekung lelabi. Anang ka telih. Rajai enda meh ku jerita rekung lelabi nya laban ne duku ima nyau ngasuh mata iya rarat ka bisi dua tunjuk ba tengah-tengah mata duku nya. Nya ngasuh undi tu pedis endar ati meda duku nya tak baka ke nadai mata. Taja nya ukai duku iya ne duku imba tang iya nya tadi enda puas ati ngasuh iya nya lalu ringat meda enda tetelih ke rekung labi nya. Nya alai tena liat di ati iya tadi dia deh undi lalu nempa lung ke duku nya kelubok kin ke ba kaki penaik sida iya ari ili. Nya ngasuh ima tu ku jerita bala enda ari pedis ati. Seduai iya pen lalu becherege dia. Semadi nya ulih sida ubau enggau sida iung orang bukai ngerara. Nya baru seruai enda nyadi belaya. Lebuh lansam ke narit sida tiga ke tisi semak Batang Kabang ke alai ayum duduk tadi. Dia iya lalu bejaku enggau sida tiga. Aku enggai nyadi enda nanya ka penemu kita tiga ba penyarut tu. Amat pai ka nibung bisi ditu lalu aya ayum pan ditu mega. Aku sama deka ninga ka penemu kita laban utai tu nyadi beserimbai enggau pengawa aku. Nya alai aku enda entu nyamai ati. Meda utai beketu nyadi. Pia deka lansam amat nya igat aku berasai enda nyamai ati meh meda penusah tu nyadi laban aku enggau bala aku ke bulih labi nya. Pia ku tudah ayum nyaut. Kati tadi aya. Seruai unggal ubau sama ditu deh. Meda utai nya terubah nyadi. Bekeni laya entara unggal undi enggau unggal imba nya tau utai nyadi peda seduai. Pia ku lansam ne nya. Aku nya madah ke ti Igat. Aku tu benung duduk ba batang kabang tu sambil nginsap lalu merening ari tu aku ngagai undi ke deka mantap rekung labi nya. Laban mensia ke nyau bebalut sama beju-ju deka meda undi mantap labi nya. Aku enda ulih meda utai ke amat nyadi. Ninga aku undi tang ngeransi madah ke duku igat imba nya tak nadai guna-guna. Meda duku nya kenyau simpak lalu bilut laban rekung labi nya. Peda aku duku nya tenyau tetalang udah nya nih deh tikau ku undi kelubok kin. Udah nya iga nima kelalu mansang ngagai undi lalu nangkap lengan iya. Peda aku orang nyu begelut-gelut udah nya narit lalu ngerara seduai iya. Bendar sida peda aku. Tu dah iga ubau bisi meh pelaba aku ampit ngerara seduai nya. Pia ku Ayum madah ke Lansam. Neh kati deh enggau ubau. Bekeni ku cherita tu hari di dah. Ku Lansam ga sambil merening agi ubau. Lama ga tudah ubau enda nyaut. Mulut iya ke kimut baka ke deka bejaku tang lalu enda pansut utai ke ka disebut iya nya tadi. Au unggal. Aku enda amat bisi semak nya dia tadi. Aku bediri ari belakang unggal undi lalu ngimbai unggal lima laban seruai ke berimbai deh. Nya alai utai ke disebut unggal undi terang da dinga aku magang. Laban aku tak ba belakang iya. Iya ke madah ke duku unggal imba nya te nadai guna-guna nya amat jaku iya nya. Iya ke nikau ke duku nya ngagai lubok kin. Endang amat nadai nanya tauka madah ke unggal imba iya. Tar pegai iya lalu deh tempalung ke akin. Nya mun tudah unggal imba amat tenyu nadai daya tudah tuai meda duku iya udah terengkah. Ba lubok din. Engka nya iya nyau ngeransi pedis ati kini. Dia iya lalu nangkap lengan undi sereta lalu nganu siku nya meh kena bepadah-padah nikau ke duku iya nya tadi. Seduai iya sigi amat nyau deka betangkap ti nadai bala kami ke dia sama ngerara. Sereta narit seduai ke bukai. Sigi amat nyadi seduai iya belaya. Aku ke bejaku tu enggau enda nanah ke sepiak-sepiak tu laban aku ke amat semak endar bediri ba belakang unggal undi. Keba aku enteri nyu nangi meda iya nikau ke duku nya laban nangi kediri tak kena tayuk ujung duku nya deh. Pia ko tudah bau bejaku madah ke utai ke dipeda lalu dedinga iya lebuh nya. Udah nya dia lansam lalu nguyang agi pari nibung. Nah kati ka ba penemu di agi bisi utai deka ditanya ka asai sepi nuan ari unggal ubau enggau aya iom tu. Pia ku lansam. Nanya nibung. Nadai utai agi sepi aku. Utai ke disebut aya ayun tadi lalu udah nya ari unggal ubau chukup utai nya dipadah ke seduai iya. Pia ku nibung nyaut ipar iya lansa. Kati asai penemu dek daya. Bisi utai deka ditambah ke dek. Sebut meh enti agi bisi engka te agi bisi tinggal enda ingat disebut dek tadi ku Lansam nanya ayu. Emm nadai ka semina aku enggai enda nangkan kitai pasal Ikan ke ulih kami nya putar ke kitai dulu nya. Pelaba aku manah ikan nya da bela tauka diperuti dia ba ai ditu. Udah diperuti baru ngangkut iya ke rumah kin, ko Yum bejaku. Nyadi labi nya tinggal ke dulu nganti kita berunding bekeni enggau nya. Pia ku iya nampung jaku nya tadi. Amat ga laban sida ti nyu kiruh deka munuh labi nya dia sida nyuna tingat ke ikan iya ke ulih sida ayum kelimpah ari labi nya tadi. Mayuh ikan ulih sida iya dah kita ninga ari pun cherita tu tak macam-macam ikan ulih sida iya. Bisi sekeda ari ikan nya udah nya terlalu dep peruti sida ba ai dia. Ngulih ka ai dia dah alai muai perut iya. Nya alai nyamai Ai tadi bisi kena sida iya masu ikan nya. Benung bala mayuh ke kisuk bebelai ke ikan dia sida empat ke berunding ke penyarut entara undi enggau imak tadi lalu madah ke undi meh ke tebal agi salah ketegal iya ke nikau ke duku imak ke lubok kian ke. Enda betanya-tanya enda bepadah-padah. Lebuh sida tagi bekeregi dia Lansam lalu ninga Bungai Nuing bejaku semak pending iya dia. Lansam uji dek bejaku enggau undi seduai emba. Tarit dek kediri seduai ati sikit keh. Padah ke imba anai irau ke duku iya ke ditikau ke undi nya tadi. Di nelai iya negi asuh iya nurun ke penaik tu tumu pagi pegila sebedau orang bukai nurun kitu. Dia iya deka tetemu ke duku siti dikena nganti duku iya ke ditikau ke undi. Asuh seduai bebaik betabi jari. Enda agi belaya ingat ke utai ke udah nyadi tadi. Nyadi lelabi nya lansam kita anang munuh iya laban iya nya ukai lelabi sengapa. Iya tuai lelabi ba semua sungai di menua tu. Udah tu negi Tanggung kita kai kin iya lalu lepas ke ba lubok ke alai undi nya nikau ke duku imba tadi. Iya ulih ginti sida ium laban iya jai mimpi malam kemari. Pia ku Bungai Nuing bejaku semak pending Lansam. Meda baka nya dia Lansam madah kediri deka berandau enggau undi. Seruai imba kediri. Iya lalu narit undi seruai imba ke tisi. Nadai jako ga seduai iya debai iya berandau kediri. Taja pan seruai iya tadi bendar amat nyuruka belaya. Ti enda rara nyadi seduai iya belaya. Orang ba rumah Neging bebasa bendar ke Lansam sekumbang iya ke udah datai dia. Mayuh ari penyamai ke rasai ke sida ba rumah nya endang bepun ari Lansam magang. Nya kebuah sida iya bebasa amat ka iya. Nama utai sebut iya sigi titih ke sida iya magang. Sida endang nemu Lansam tu tampak antu dah. Lebih agi ba orang Panggau Libau baka ipar iya nibung ka. Nyadi udah ubau tudah ubau tu tadi bedau tentu temu orang tudah tuai taja pan iya udah nampak berubah ba pengering iya. Lansam udah nya tadi lalu narit ubau seduai ima tisi ke. Kira jaku sida nya enda dedinga bala mayuh meh. Jalai dia lansa melu bejaku beketu tu unggal undi enggau unggal lima. Aku dulu minta ampun ngagai seduai ketegal ke mai seduai berandau kediri beketu. Sebedau aku bejaku panjai agi aku minta ketiga sama betabi jari. Ngambi ke ati kitai enda ensiban ngagai pangan diri. Pia ku Lansam ngepun ke jaku iya ba mua undi seduai imba. Iya lalu nyurung ke jari iya lalu nabi seduai iya siku-siku. Udah nya iya lalu ngasuh seduai iya betabi ka. Nadai beleman ka seduai iya betabi enggau pangan diri. Seduai iya lalu sama ketawa merening pangan diri. Aaa diatu seduai udah betabi. Udah bebai nadai agi dengki ke pangan diri dalam ati seduai. Kati seduai setuju unggal undi enggau unggal lima? Setuju enda ke nuai ingat ke utai ke udah nyadi tadi. Pia ku seduai iya nyaut. Pasal duku unggal lima ke ditikau ka aku nya tadi amat aku masalah bai ati ke pedis deh. Tang anang irau deh unggal lima. Udah pukas pengawa unggal Lansam tu ila. Aku ngambuh lalu malas duku di iya ke udah ditikau ka aku ke lubok kin. Pia ku tudah undi madah ke imba. Eh ka ka kapa nya unggal utai udah udah meh kapa ingat ke nya agi. Pia ku tudah imba bejaku ai. Bala mayuh ke agi betugung semak perau alai uhh lelabi nya tadi gaga endar ati sida iya lebuh sida merening ngagai tunga lansam ke berandau kediri enggau undi seduai ba. Laban sida iya meda seduai iya nyau sama betabi sama ketawa sama gaga nadai ati da peda deka belaya agi. Udah iya ke berandau enggau seduai nya tadi dia lansam lalu mansang agi pari nibung kalai iya madah kediri diasuh Bungai Nuing enda kiruh agi deka munuh lelabi nya laban iya sigi enda ulih bunuh. Iya madahka Bungai Nuing ngasuh sida iya ngelepaska lelabi nya ba lubuk ba kaki penaik sida dia ke alai duku imba ditikau ke undi kin tadi. Bah. Ni kita mayuh. Sebarang sapa kita ke nadai pengawa ngaduka ikan. Aku mai kita nya sama nanggung lelabi tu enggau aku. Pia ku Lansam. Apu, kini nanggung nyunggal ke rumah kin. Kada nya ulih utai ngemesai nya bai niki tangga nyin agi. Pia ku sida iya nyaut Lansam. Ukai. Ukai mai iya ke rumah kin. Tang nanggung iya ngagai lubuk ba kaki penaik nyin. Din agi kitai ngelepau ke iya baru, ku Lansam. Hah, lepau ke baru? Ku sida nanya iya. Au, lepau ke baru meh. Kitai ke enda tebunuh ke iya, kapa enda idup pulai ngagai menua iya empu baru. Ku Lansam nyaut sida. Nibung enda munyi. Iya ke bendar, iya endang udah nemu Bungai Nuing kena ngasuh sida iya tadi kiruh enggau lelabi nya agi. Semina ubau ke bedau ulih ngabas penemu Bungai Nuing. Tebal agi ari sida nyedia tadi endang lalu enda nemu kebuah Lansam ke mai ngelepaska lelabi nya. Sida iya nadai jaku ke. Ninga iya ngasuh ngelepaska nya, lepas ngaga ku sida. Nya alai sida sebuat lalu beterudus mansang ngagai lelabi ke ba perau nya tadi. Ubau seduai ayum pan sama mansang kia ga begulai enggau Lansam tu tadi. Semina nibung enda enggau sida. Iya agi bediri dedegi semak batang kabang ke alai sida iya duduk beranau tadi. Sereta sida datai ba labi nya sida lalu sama beribit megai kapir enggau kaki iya. Udah jari sida iya bulih magang megai labi nya dia sida lalu sama bebai nanggung iya. Tanggung sida sepi ti enda begidu. Lelabi nya tak enda ke kebut. Pala iya pansut mimit aja lalu mata iya pepeli merening sida. Sida lalu nguji kedua kali. Peda enda ga ulih. Nginsit enda meh. Lelabi nya enda enda ngelaban ka. Tak jenuh diau diri. Ya, nya munyi pengujung iya ba tusun ti ke 135 neh. Au. Jadi agi ke lelabi nya tadi enda ulih tanggung. Taja pan uhh lansa empu bisi dia, ubau bisi dia, ayung bisi dia tang peda ulih. Enda nemu meh kitai nya ba tusun ti ke 136 ila baru kitai nemu sekali ke lelabi nya ulih buai sida ngagai lubok tau ke enda. Ti enda ulih kati enggau nya deh. Ya nya alai anang enda ninga ke iya ba tusun ti ke 136 kita ka nemu kini ka tunga pengujung lelabi nya. Au mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. tuna bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ketuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung Sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita. Rumah Panjai Kita.